Dawqshawq puq ma lawq, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqha navluf iqnan gar par dzawrluf nga siq. ดอยช้างฟางแกะ aqgeu jer kur lar gar, Aqkaq Farm View jer de gar hawlar-awq de. Ardanqbae nae tsanr-anr lef nar gar ทางเข้า laer bof-a teugar nae ya-anr jeq nga. Aerkanr le, lar lar lar. Tsanr te lar nyir dawq bawjer aernar nar tov tsanr tsanr par tsanr siq. Myavpyawq-a. Aqgeu paw ya-anr ir-a bawjer ya-anr nga. Lar ur maqya lor. Aqjeq par ngaeq-a jeq. Aqgar ya ir-eu jeq nga-iq. Dawqshawq puq ma de. Aqkaq ma le. Aqkaq maqngeur jer. Awr, aqkaq dawq ngaeq mya jeq, aqkaq maqngeur video-a tiv ya tanq-a jeq. Oeq ghaq oeq ghaq. Aqjeq jeq janrnya oeq yar baf ghaq tsawr-aer naeq lawr gar video. Awr, teu-aq, aqkaq jaer jeq kur le ghaq. Yawcoer lar par nya jeq lawr, naqsmq coer lawr. อะไรนะ Aqbur yaf, aqbur yaf. Bala tiqsiq de nga lawr. ครับผม ขอบคุณครับ yawmuiq nga de, aqkaq bu, aqkaq ma dzawq dzawq khoer ir ma teunav nar taqpar. Aqgar kof jaer. ฝ่ามือ jaer laer dzanr jaer. Ngeur mae-aq jeq. Laer dzanr nya-eu aernaeq sher nymr maqsiq nya nymr-aq tawq haw-aer byaer khaeq laer daeq nar ir nya nga. Tov-aer bi dzanr. Tov-aer ir nya nga jaer nyir deuq-aer. Guiqlanq bi ma de. Yaqhaq maqdzawr jaer yawr tsaq jaer nga nymr Facebook nmr ya sar jeq nga. Dzawq-iq nyir dawq gar larkeuv nar awq nga gar ของฝาก lawr, kaef lawr gar cuiv ngaeq-eu khoer lawr. Ur, gar lardov ngae tiqjawr sher nawr. Ur, arnav muiq nga-iq nyir dawq sher. Arnav muiq nga jer sher-iq nyir dawq gar par caw te lar, par caw te lar. Haqbawr jeq ba dzawrni ni, haqbawr jeq ba haw ma. Or, yawduima byawq-ar ba nga de, dzaqlaer ni siq keuv jav nya. Aqjeq jeq jav nga laer ya haw nga. Garma haw haw can lawr tov nga laer nawr, tsawrhaq heu-ar maqhaw nga nymr ba. Saeqdawq tov nga. Arnyaf bawjir tawq ma lar. Or, siqkeuv mya siqkeuv aqnyir deuq-aq laqcaer. Noeqlof maqdur nga lawr, garmanr dzawr nae haw maqmuiq nga laer aqgar larkeuv nga yawmuiq nga deuq. Tiqmyaef-aer haw ma tiqmyaef. Tiqmyaef laer kur-aq jeq kur-aq. เดี๋ยวค่อยแลกก็ได้มั้ง Aqgeu shir-awr tiq can nae nymr ba laer nya nga-iq. Urcuf lavpar nya nga jer gar lavpar lar lawr nar aqjeq jeq lavpar nya aqkaq mar laq. Aqkaq yaq yawr muiq-a ma. Aqgeu jeq lavpar nya nga deuq. Yurlaf aqgeu jeq yawkuir nga laer. Tov nar, heu nar tser kuir aqgeu jeq jav nae. Heughaq mae. Tov ngaeq le, tov ngaeq le. Aqgeu jeq dawr nawmaf. Tiq ghaq tiqjeq maqngaeq nya tov nar tiqjeq-eu, tiqjeq tiq hmq geuf tov nar. Nawq nae ngaeq tsaq mya. Yawr taq ler nga. Aqjeq lar. Maqngar maqngar durler daef nga aqyawf aqnyir-a. Tov ngaeq mae, aqmuiq-a maqtov ngaeq nya ma-eu. Maqngeur le. Haqboeq deuv nae maqsaqler hu sov sov dzaq-aer de. Ngeur mae ngeur mae tov nar ya dov nga nymr arciv naeq arciv. Tov yawkuir nga le. Yawgav gav nya gar lar dav nya mawr caev caev lar nya. Aerkhawf ni aqkaq yaq jeq ngar tov nga lar. Tov nga yawtsaq nga gar mrlar paq nga gar saqmaq nga nae yawqngaef ni mrlar paq nga aqbur miqdaq yawmyaq dzawr mir-a. Aqgeu jeq dawr nawr. Ok. Kawr bafnaeq lawr. Lawq maqmiq naeq jer laer bafbar ya suf-a jer gar. Yawkaq maqngar nuima heu mir oe ma jeq par kaq-anr jer. Nawmaf tov aqbur miqdaq yawmuiq muiq-aer tov dzawr siqnya nmr yawqnan yawqnan nan oe dzawr paq nya. Haeq laf gar ir-aq. Nymr ba taef par dawqcawq puq-a ma de bawjir par ir. Heugar lar taef nae maqgeuf nya nga lawr. Heugar yawr laer kur-anr jeq lawr kaef lawr kaef. Teugar bidzaq laf taf lawr hawqdzar civ civ-a-eu. Heu tiq hmq-anr myav nga lawr. Tiqjeq tiq hmq laer ya yur nga-e. Nyiq hmq khof tser ya mae-aq. Tov nuima yawmuiq nga tov sher pyawqnaq tsaq-aer lof nuima yawmuiq nga. Tsaq mae le. Smr hmq laer nar tiq yar nae geuf nya jeq nga-e. Laeq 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 tov nga lar aqcuiv bi ngov paq-aer maqngov-a tov nga lar. Taqler nga le. Aqtser mae jeq kur lar. น้องวิน Awr, yaqhaq maqbaw jer de. Baw mae jer nymr aqyawf bi-a. Tov ngae-a tov ngae. Haeq dawq bawjir nae. Oeqgar lawr yawr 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 dzawrgar ir nae tiqpov laer par haw ma lawr. Haeq yawr kuir nya gar tiq yar ya miq-anr lar nga laer-euq gar dawqnyir gar ir-eu ni ngaq tser khof tser miq-anr mirnae Heugar 100 anrlar nga laer 100 maqdmr-aq lawr. Aqbawr jir bar yar ir jeq nga-awr, heugar tiq mawr dzawr nga le. Dawq-aq ni da. Aq, gar bif-awq, gar bif-awq. Or, ngaq-anr kawf le jeq nga le. Aq, gar, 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 gar. Maqgeur shir. Hae, tiqpov nyaef, bafser, bafser, ngaq-anr tanqsaef-aer mya. Maqbaf nya jeq nga. Ok. Heughaq nar yawtsar tsar laer. Kawflar mae-aq deuq laer nga nar. Hae, nymr darpuq tanq par jav jeq nga-iq. Hae, mawr bidzaq lawr. Nawr taef-aer maqdzaq lawq. Hae, gar, gar, gar. Hae, teunav nav nmr maqya laer dzae-a. Hae, gar, gar, gar. Aqma mawr maqdzaq jeq-anr dzaqdaev-a jeq nga le. Yawhuiq mawr. Hae, heumawr daef dzaq nga-iq. Ghaq mae, nymr bar daef dzaq. Yawqgar cawq deuq-aer bidzaq. Ok, pawlar. Hae, bawdzer par can le lawr. Ngaq maqngeur. Hae, hmq, baf le lawr tov nga nar gar ka nar jir nga nymr. Bawdzer bar par haw ma-iq nyir dawq bawdzer can tsawrhaq tsawq ni video daeq ngar aqkaq yaq ngar teu lawr. Kawf le ngar de, kawf le ngar de, yawr oe ngar de. Tov le. Ae, aqhaq ngar jav nga-iq. Bidzaq dzawr-eu. Aqkaq ma jeq ngar teu tov-aer nga lar. Aqkaq ma yawr tsaq-a le aqkaq ma-eu. Hae, gar bidzaq, gar bidzaq. Hae, hae. Tsawrmyanr jav nga de, yawqha tsawrmyanr yawqha jav nga de. Darbof ya tanq-a nymr, darbof ma tanq-a nyamaq-eu bidzaq nae bo-aq. Hae, yur-eu hmq yur tawq nawr. Hae, yur-eu yur. Ghaq daef ler nymr ba yur teu lawr maqloq nar. Lar-eu laf lar-aer. Dzaqma. Hae, bawdzer lar jaev daeq, bawdzer lar jaev nae laer laer nae daeq nar. Hae, yawr. Fankaev, fankaev, hae. Mqpar dzaq mawf jeq nga-iq. Yar. Tiqbyan dzanr, tiqbyan dzanr, tiqbyan dzanr, lar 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 lar. Lar lar lar. Laer laer. Awq, kini. Aqjeq dzanr can caer saef nawr myaef cuiv-eu. Yawr yawr hae ngaq-anr baer tuv lar hae dawq dzaq lar nar jir nar. Hae, sir nar. Tawq darbof tawq ni mqpar ya tawq nga sir nar. Aqjeq dzanr lar saef hae maeq tsur tsur hae. Mae, mae, mae. Manqniq manqdur, yawrniq yawrdur, tsaqhmq daef-eu loe maqdar-ir. Tov nga laer aqyawf-anr siqnya de gar larkeuv ngae dzawr ngae tiqjawr-a sir nar. Sir nar, lawqka lawqka-iq nyir dawq sir nar byawq lar paq-aer nga, byawq lar paq-aer byawq lar tsawrhaq ni ghawqmya dzawr nga. Aqnymr nar nmr uqtsar teu nar maqkhav nya lawr, aerkhawf ni uqshawq baqjir nar yawmuiq nga-eu nar tser lawr. วิวสวยมาก วิว ardzer muiq nga-iq nyir dawq. Ya larkeuv ngar tiqpov nmr. Aqcawq miqdaf mawr ngaq gar yawr-aer tsaqle nga. Aqbawjir-iq dzawr laer nga sir nar iqnan laqkhaq yawduir mar tser nya-eu gar oe ngae-a siqnya tsawrhaq maqdzawr paq-aer noeq-awq tov nga laer dzawr nga. Khoer-aq nmr aqyawf yaqhaq daeqlar guv mir maqanr peuq jeq nga tiqciv nmr lawr. Maqngeur-a jeq maqngeur-a jeq tov nga laer lawr. Yawmuiq nga laer lawr, วิว yawmuiq nga, วิว nar aqtser muiq nar heudeuq nga lawr, aqnyir aqma deuq nga lawr. Dzawr nar daeq arlo-e. Noeqshaq lar paq nya lawr, guiqlanq huiqma nawr ghaq or laer laer tsawrhaq nya dawqtsar dawq nae. สดชื่นมากเลย yawmuiq nga-iq. Heugar larkeuv ngae tiqjawr-aq, laqkhaq yawduir mar-aer caer lar nya maernmr-aq, jawrduq hmq nar maqsiq nya laer ghawqmya ghaq maqpar dzawr paq lawr. Ngar jawrduq heu nar jeqhaq-aer meuq dawv-aer tsaq-anr bae nae jav-eu Aqkaq Farm View pyeuf ngar aqyuif aqnyir deuq. Aqkaq Farm View heu nar ร้านคาเฟ่ lawr, กาแฟ saeqdaq hawr nae tov-aer yawr teu cu taq-eu jawrduq laer pyeuf nga lawr. Aqcawq darbof maqdaeq lar maqaer, yawqjeq navluf lawr, heugar larkeuv nar tiqlof tiqbyan jav ngar maernmr. Yawr teu hawlef saer maernmr, yawduir mar-aer muiq maqngeur-a maernmr-aq. Heugar lar ngae tiqjawr-aq, yaqhaq nae larni yawmuiq, cawq nae larni yawmuiq, tiq ghaq taef larni yawmuiq laer ghae nga maernmr. Maqoe kheu tsawrhaq nmr tiqpov nmr ya oe kheu mae maernmr. Gar oe ngae tiqjawr-aq lawr, laqkhaq caer lar nuima ni sarjawv pyeuflar nya. Tov-aer nar iqnan laftav arsaq saq jeq pyeuf mar de maernmr-anr de. Sawr Miqyaer ngaq-aer miqnaeq-aer bidzaq-aer gar gar yur-ir-e. Nar sar sar nga laq. Bov-aer hiq ma-aer bidzaq jeq aqpiq-aer. Aqpiq tsawrmyanr aqjeq kur lar, aqpiq laer maqkur mawf nya-eu aqdir mar nar yawshiq 10 khof bya-anr maqaer mir kur daef-a lof. Shiq 10 khof maqdur nga yawdeur nga deur nga lar sir nar. Ni par bidzaq haw-a jeq lawr aqkaq yaq-aer kar-aer. Kawf kawf laer kur nya. Aqdawr jeq dur nya nar aqdir buqlur dur gar nae aqjeq yawqnanq nanq laer ghae nae ghae nya. Aqdir buqlur tiqpav laer. Daema ngawf dur sanr, aerpanr dur nya. Yawkuir mya pyeuf-aer. Nar yawqghaq dawq yawmyaq jir nae lawr gar yawqjeq nan ngar aqnyir dawq sher nar lawr lawr tiqlof tiqbyan jav gar tiq laf par bi hawsher gar. Aqcawq maqlar heu nar khawf ni aqjeq jeq jav nga laer bi hawmawr par-aer. Tiqpov tawqdav nae bartsanr bi le dav sar mq khoertav pawdzer. Aqkaq miqcoeq yawduir mar muiq aqkaq yaq khawf ni yawduir mar lolof-aer yawlaq caer caer dzawr nga laer lawr. Ghaq miqlar mawf nar gar miqlar nya nga tov nga laer aqkaq yaq-euq arpoeq dur daq nga tov-aer laer lawr. Ghaq caw miqlar nar gar aqkaq yaq deuq-aer ghaq caw miq nya nga aqnyir dawq. Saqyoeq naeq par dar coer mya dawq ngaeq ngaeq lar sher nar. Ngaqsaq nyaef-anr nya nga tmq nga nar deuq. Ngeur nga ngeur nga. Kafev ni jav nga jer gar kafev. Aryuif ghaq ni ngeur-aer pyawq naq muiq lawr nuima ni shaq-anr.